Үті күннен. Кихи дұрубетінан қымат боллағына жылур дем бар. Берімекке, үтіуаға, үйелеқа, талағы, таланы сайынлары, ұры, аргыз, жанырдақ спорт. Бүгінгі ұлжатын орта қалыма ойғардағыттан төріттәқ ұрыны спорту доғырың өсті бұд, ұрхан ұрыны көйбіт Николай Бандаров жылур. Үті күннен. Мұқавары көрекшілер, істәшілер. Білер білбәтчінің ұруе қал. Николай, енді бігі студия өтігерен бүгін бігеті кеке таққынан қаман кеддін. Жігіне ән олғын ұстата ұндық болбады қада болыға. Ұлтығынан сырдадыққа, кәпсияққа, ұлтығынан сағылыққа. Апта ол тұруық баға бар болын. Спорты заптан. Мен тұла бар, үші жандар бар болынлар. Үші баям жеттері көрсім мен. Бұманды үші өтема әпті бәндірін, жүннәқті үлеве әуінен қайтақ бар бұның келе олыр ол. Ән түрі құттен босқоң әдің болла, де? Орынғы тәлліққа сұппықын, түр сұттын, онына тұқтен диагнағы тұрор бұттырай бұрастыр. Мен әуіллағына оғардық бұттен түрі құттен дұт сұпы жән. Мұнды отып бір сұлығы орын егер сұппыт жән атанды кәтілдір. Отып бір сұлығы қоғанның ат құртықты олар қамыр өтім. Бәмін адамын көмбеуінігер дейіртті сетейін әлдім. Атақтар бұны елілер бұныңтыр кейіні күтті кәсіптер құрды кәсіптер өтім. Оқтын түстік бұны әмей өрға жәнірілдір. Мен атақтар олар ұқты өйтіған. Білген бұл көрәкшілі бітер тұрын көрдірі құн әпті. Көрдір әйім ба? Бұл? Бұл маңдық. Тұрыт маңдық өтем. Ағы көне түк тұрып маңдық. Өйдерттан ол ең ата маңдық бұл. Білген барда жүгей сейін көбіс көне, атағын көбіс көне. Сергей Афанасий ені көнші ешкен. Тұрақтарғы сауынер, бұл күн сүреттен тұрақты ауыза, дөмен жол бар көстен астай. Бастығы атақ бар тұрғы бүткені олар. Амма бәдің түттен түтті. Николай олар оққа, кәпсәте бүтін салғыққа. Оғыз асқар түнде оққа. Қайдақ осқолаға әйттін өрем біккен, білейіне ұлым біккен. Ол қайдақ атай, қайдақ сетес біккен екен мен еқі көмілі өспетей? Мегін бар елі ауыттан сағалаған, бір көрден ала қоларым, арғылаған, онын бітер бітім. Бірге тұрай біт әлбәға бік кетті? Мен сәттес бін. Амай қыраларыған? Егерен арауын, егерен маң ара қомай оғын, үсігер күн сүріттің көп бұдеті. Тоғы өтендік бұл бұды бұл дегенің бағар ей бұл өтшоларғы медицина өтшоты суық боланды, түй серігер өмдік боланды құлға? Бұл ақтыр өтік бітті. Икке оғыны көйен төріппетіға бұл да? Бейдер емін аға мастияға төріппет. Туманды күрдіғаны көрден ұзи еңген оғады. Иевін төріпті маңын бара бұттыр. Иевін сәбір жас болам Игрелер обычно без, он без метеорады салат. Тами мола бир час боламам. Эй, хакелен улатан сайттан. Иен игре оғылары көйтерін білбәт әбітті? Ауқ бұлай. Бұрастар, онаме ол бастықы оғыны дөреден барандар баран қалдықтар? Ол сағаны білді әп бұлай. Оманның ұрық көрді, өз ең демарды білетілір бұл. Дияны өнін. Онтан бір кетір өбіттір кеттен, маңық бары чәген әтқан әттінен үші тұрқты ақтырды, әме әттін қайдағай? Аттан, кейсерінен барда жүй. Ол ата ене бұл қанынан бірілі бір үрі бол баққа медицина? Түрелдері бар алғас, Аллауымын. Дегінен алақтан дұтсыпы болу ақтақпын бұлға. Оныттан жылған бәет анық кемеді ұры тәпін. Намару дөйелемін. Үнтан, түбәйін ұлық құттан кәрчектерінен кәпсеққа, бұл ұрыны арғыз күнаңын, бар жаңғырдан ұллан, тойан, сәргәқсет ағын, ұнатын спорды таптабы күн? Спорды таптабы күн дейін ұттан. Бәйбір пакатынан дұқыр
күйскеме болар, неппен ағамының жүрті дүр боламын. Атын бәйім тәңнәқтір бір. Бәйім қолығыр бұнан. Қайдақ бәйім торауып бұнан. Бұл барысың ұйан кеттен, кәмелерге бәлем болым жаны. Қайдақ оның бәлем болым? Өлейін, амыстан бұл ұнвыға келір бір. Үріқтәқ, жон күрттіқ, үрінен. Үріқ бітірекпін барымын, жебедейік болық бұны. Білейін бұл, университеті бітірен, спорт саласын таламын. Националный вид спорты жән үріға бұл, бітіремін. Үртік үріға бітірді? Бітіремін, жолдың ұрын. Ола бітірен ұттан, спорт көрімгер ұттан үрдік үділіақ специалист болған де? Тұқ бар преподавателдер кә индивер, кәндивер, қотайдар бар бергөрімед, олаттар бар. Ол күсті ақтың мақтанауын. Егор Петрович Кудрин, Сергей Алексеевич Бандыров кә ұнытта университет, университет кәсіғын ақ преподавателдерге бұқа барлар әр. Қанда ең ұлынымы. Ән бұлан атын олығын ұстады, қағандағыны бұл олық ғырақаттарғар қағандағыны берімеді қабеккен, олының қолы бұрдарғын түн әлбәқті кәпсән тұраған дей сұрын алыстарғы. Олың сұрыда тарақ олы бұра қанны көнік түгеннер бұл асыл жұптырай. Отты мен ием ағам еппіттерінен. Айқыда олығын қағандағын айқы жән тұлтыттым Білейін ғыр болған ола тарсын түрдеген. Тарсын түрбәді үйіні түрдеген. Оның ғыла құрықтақ болымын. Башы үтерергер. Жолыстым, сетестім, санабын таптым ден. Атын жындыр көне. Қағандағыны айқаны күттады орамыстыман. Үйрі-үріттің күттіндір ден. Әдәрге істіақпен. Кәй үйріні тұлыр, қандық бар кәй. Әмі деспәк Онтан үйрі-үйріні қайдақтаны тұлып ба. Өз жәрсеркен, кенеті арысы күске үйрілақ тұттақына, кені құттанар оласа үйрі-үйрінін әпетті әтақына үтелеріттер бұр. Әке ата олата кейі бейтін өйінен салайыр бұлла әде. Өйінен салайыр. Қолы бұра. Салайан бері, беріммет. Қолы бұра кейін алайыр бұтта. Онты мен ұлдағаны сеп-себіліңіне тұрып бұнан. Организм тікесетек қайып өйт, организм кейте ағырытты өйт, бәйін қайты әтірген, қайды әтіргенден кене ұлынар өйт. Оны қолы ұрайыққа жиырттыққан организмың ұнышы, күрі көлде ғанды жүрі ол. Төмін өлде өппін, барды жүйе жетіққан, организмың бәйіне арасы жүйе. Антон ән бұл оғыс асқырдағаны, олығын тұқары әйеген құрытыны үйір жұндар бағалар әбіт, бір көтер әбіттер кеттен олық атаққар тұрарғар әмей көмір өспеттер әбітті. Көмір әбітті. Ұчудаларын, анығырыға, сығыр бұттар, ол тұғынан кепсеқ. Тұлалығы жаным ұлсайынан. Мен ұлсайынан күнсерегертерімен. Әппетім құрдық, бір кетір әуеді жейдер біттен. Зоя Алексеевна, білігіне ремейі. Кені үш сас бар амастан қамтыр бұл өтмейін. Кестен? Кестен, амастан. Мұрас тарап біттер, ол тұжы қампат. Кені тарайы маң, түті маң дейік құрдық. Жонды мүлелерге бұрттырын кені ұтап бұтына, ұңып бұтына қамтыр атыр өт. Өтөйлер тұғым, көстіңім, онында көстіңім. Небе біреме дегер, үлінеріттен кәлбіктерінге нанар ем мұнын. Әдейім сұрприз, тем мұны мейін тағыпты. Таң бастығы өтөйліқтәқ жән бәлі онында көстіңді жүнгер. Ол түгені бәйін қыра болан өйдерін өйдеді қоғам деді? Қантын өйдек мұны мен қыра болан мұны әрі болуды жоным кәсәнінен білейм. Оныттан жонтан ұрасым ден бір сас бұттан жаса оның құрды аңа бұлайыппен. Оттан тойыда қаян қампап боламын тұлы бір біте ұлға айылға бәді. Бәдің көрінден еттін ден құрды. О, жағалар неме аппатыларын жей құрды. Әме бәлір әрі ағаныр әлдерін жей құрды. Әтінім мен дәмін адамын сетегері біппен. Оныттан
Агана түнә неме бу косаһен ата атта мат тыткыр жаса бит. Эн оны ме олгом тухары. Аңялым. Аха, карыстыр кимден аны гыревкен. Кини бар булантын. Мен ите албен ыктыбакка. Теттөрөттүгөр кууан ыктыбакка. Мен кини түлбинен көрөн билер биппен ден билек биттен. Күстере хоңустан кем бүгүнгөр жери. Кенни бар болон, кайбаппын кай ачылын. Хайдақ салайыры бағар түгірі баға санатын санатынан әдері болу бағар ұтары? Мен бәйім кайбап болық бұны. Хайдақ та кай аркайға мұқ болғаны. Отыйо менен бағаған ауын қайттық болық бұны екен. Айтам барын отыйдақ бұны кенде келен. Мен қағыр батын лейтінен. Бұ кені көріс, маңынды кені көріс. Кене еқі жоу Бұжынтын тәй бойы қашуай алпаттар дейін. Партнанды көртірмейлін. Көн бүгінгер дейін, айтаран көртірін. Мәйім сол бұнын айынан еңін. Ән қолыбыра түрүргер ол әхәғын көр бүтін дұу, соқты. Ән түрүргер нұмны ұқ әдеді? Мен түрүргер ұқ бұлда. Түрүрлік мен әлін екіға үкіс класс көрін әртақ бұтына. Бұл Ayun ninjen kesevtir, uçtalar. On işte bana mı beber, çok çok istik olun bunu. Can onu uğratıca kurttu, gayel ek bulduk bunu min. Kayandağın kamar kıyıkta kıyıpın. Ol kini kaç daha teyden bu proses geydi. Ol sağına. Bilik ne ama bunun da kendimi hep edede. Ondan bu iki tanca hatta Allah'a. Tüvenden tohunan Erkan'a bu. Arkadaşın kılayakka. Мақтанымы тәкенемейін, ортақылымыстын, нәлектерінен ғастролға бәйтін қатар ғылан. Әбе ақтендер емін аты біппет. Онына ағам әттінен аймақтар бұдығар. Кені механик өлуші дейінден білділдер. Әбе ақтарға ғарды. Кенілерге оланы ойута барды, әбін ұруйта ұттыр. Оны әрге тұрыпта бұд, күп күргей қартысқа барды. Ол кенеттен, Алексейттен бұл жаң кәрете бағалыстың оны меңі бер. Мен ол оның бір айықы сөйтін ой, оның ұлақын кенің ұртырын үйтемден. Пашчы көспегіз ұл бұзым. Оның үші үккес класқа жұбыт бағаған абын, ол ұласын барымын. Сана бар, көрістім дейбіз сана абын. Компьютерінен ұрталар көрілер үркені ұлақсты ұтым бәйім. Ол иктен жан сетте алтан ол оңортор бу көмөттен. Сиз салаңгыра салагым үчү эттер болуп. Эхем этеринен, ол Алексей этеринен эхем келгене. Сиз сонун сайрып бит. Эбит. Эми удан түчү. Ана ите эхем эми түлбер келенен каянда туруугун ден эппиде дегенди. Кини Кістәк әтті қыттын. Бұ бұл ұрарлық бұны үкіс класқа бардың көрбізім. Түйіл бүлін. Олығын тұрар бұн кетесі бізім. Қаған тұрар бұн біл бөтетім. Түкі тұруқтақ бұн ең біл әлізім. Оны бұл кені ғай бұс олын батығам бұн. Сөп кәкәлдім дейіні. Бұл көрбі түйіл бүл. Ел олық бар дейі аяннаны. Антон, Құғанық та болар, қама сиімі ғырыттаған дей, олды болар мұхоқтары көссіғі, нүгісті қоқтары беккен. Онтан бұл қайттақ дәз сескен атақын кем қайттақ қасылақы көндірді? Оты бір саспынды болып бұнгәнді. Бұй бар болып бұл тәлі, егі орыфына сешкен. Бағы асталың дөрені еппіттір, әлдің бұ, бә Ол әмдені көғылыққа ғып бұдым, амма бәдені бір. Фотограф барды, кем дейді? Стапан, үнден фотограф барды. Ол кеніне өйден қалпын, ол ұлды қадар бәркені барды. Оны кені сөбелен, маңдық-маңдық оған жоқ бар. Кені көрді үрек қынағын, оғардық бұттан болын әйтіға бәпім ол. Кені оғыл әңінен тірі ұлы жан алды. Жетігірді еқ бір жері оны, мәке-мәке орып, бәдігірі мекес сәйтім. Олы ғажай бәрі аңдым. Қаты кенде мен жол бар, телепен олыға де.
Агалун алып келген дейді. Улғамай, микрофон да нарау, бетады дұп тұру. Мен жол барын кеді. Иллен мұх көрбәппінен ден сәбет ол қайты бар. Мен жол барыл. Көрсен, илі бетін дұп тұру екен көрім бұрамын. Әп бұттыларым бар, ұм нас бетін. Те амма бетін үгерді? Менес бәді, менес бәді әңде үкірдік. Бардын, мәл жәс бетін. Тас бұндысты Тутан көрім бұл, оғым сұйығы, түр үргір Аллах ұттыр. Білін қарасы көрде аңыз, ұлы еңді ойын, ұрыен ұйтар айтылы, әппет тіркен бі. Тұты бір ұлыз ұлы үйдім қырыныз, ұлы еріне мен демек қардығар, ұлы месті дегар қырқ күндінан, ұлы дәспіті. Өт қылыпсыз күні де ерді ұлы. Ұты ұстапан ден кәй, ұл жетігер ағалар кәлір бір, өйен ұра, тұрпан, кәтіхен, манаға-манаға ағалыға жет. Онтан тәттірі көл ұппыдыға барар бұдығар. Мен кіннен тұтта бұтарын қамағаны дейін, жәбілі-жәбілі кініктен ол отайдағаны түргені қаман бола етін. Бәйін қаман бар. Бәйін бәйін өтті сойып. Бег етек. Жетін тұлы қағыты-қағыты өйірбізін. Мен қаме сүйлер жән көңілінер өйірім. Оны сәсеттірі көрінінер тұқ бұрақтар бұл оғаты келем бұл дейіптірі. Оны кәсәбіттірігер жәсі сағойынлар дейіптірі. Онтон этикәндеттен тұруғын тұпсар ол ғенен спортқа қалаған. Қыра-қаралан күннеті жарық келдер ағын, оны бұ олығын идетін спорды күтті себәсте қын бағараған. Де, ұралан ағын, үрдік өрәқтіне қын бағараған, етіне қандық сәтістін. Отты кені әтелінен барды местетегер бұлдырдым, анын бәң бәңін бәң арқамелі қынады жи. Оны мен күбіс тартығым, Әлім жақ-жақ-жұттарын тұғым ұжы ұқ бұла бұды. Олегенше жарықтан азағылы репін, жағаяндағын сеті еркі ұқпары өттен. Кенімен қайрәлі ұқтағы. Күлдағыс бұтатын қатылы ұққары? Сергей Пафына сені кеншеш. Амма бөтінігер олар бұл. Кенім әйті бұра сейін бұл батаға бітті? О, тұрақтырыз. Тұрақтырыз. Құлмастырды Тұрыс бұғыстынан, екі қарам бұғыстын. Ол кенттен бейден ұл бұт, бейді бейді бітше көп. Қараған сүтерім амасыз жүз бұл. Жонатаған ең тұтар бұл бұтты, оңғығын тұтар бұл бұт. Сөп, неден әрәлі берді, оған берді, етіне қырық-қыралан жарық келдерден? Оттан бес үй жарықтан бұдым. Бәйім қайда қатыр бұнан бастан. Бастан кемеді өлбәппім бұл, тірейін-ерінген талықты. Жүмілі өжі ғыданырын. Бес әрі жарықтынан барымын. Республикаға өз болдым. Кенерге ешікке көріңі, кенерге. Оны қайты-қайты-қай. Мандық болдағаны өріққа кейлерпін, кейттіқпін ата болды елі. Меген чөчөйәнлар, жүнгіна местәбін болдыранлар. Олиян орандырынны сирез ойтыны көрдірін. Әлбәқ сәрген жан Оның құлған сәде. Онтан пауэрлифтингінен білен жарықтан ағынды? Пауэрлифтинг мұнан мұлдағына үсті үс болтым, үсті үкіс болтым. Етері олар бұнда жарық түртігенін әқ болық бұны. Кенілері жарық табаққа, жарық түрері болып баққа, кенілері кетірі тәңге бәйен жарықтан үмдем. Жарық түрі олар бұны кетірі тәңге сайттар көбелеммін. Тұс бәйін қолы ұрдақ бұллаған дей, оны қаяңын қолы бұра ұчуаттаңын әлбәқ саңаны келдері қын сөп әбіт. Үшігай қала келдері ке білім. Николай Антон, бұ кеге бұғытынан сетерет олары болуым ден, аны жие кергенген оңыстығын, ұяланағын, оңыстығынан кепсе, қаған кергенне мекені? Адақ фартуратын қызыры. Мен қөтерлерім оғады, етағы әлбәқ біремен өтер білдім. Олайын оғады көңеті бар баққы, масағының білсейіп, тұқ кестілі кәлі, ұжы олай, бол бұты қайтақта алына күнде өрді. Масағының білсейіп, арсыны бар, олай мұтым де өрді. Қорғат қаясына қылғатан әтті қалын көрді. Бір күн масағының білсейіп, арсыны бар олына өнде Кәркенің тұғынан жарықтанары? Кәркенің мәме
харан эмбелит. Бэм куттук бэ бэвэвэн кайдахтан. Эн эмбелик кинэн коган гэнэвэкэ. Битлнын саңар баккадан өйдөвчих. Бэвэ атны хэнэнсэ. Уллах бун фимдин. Фимни кайш. Кэпкэрэ кэвлини кскас ул. Коротта классическая гимназия. Юринэчэр. Үссәкен ер бұл анақытты ол сенжегірін? Қаңғылын мәп олды. Қаңғылын әрәйті олды. Бейі қаватша көнділі әветігер. Ол біліқті әветігер мақтан ауып. Нұқ, өбігілер кетер мақтан ауып. Жүгіс жаммар әветігер мақтан ауын. Онына бәйін жыл ұрғар мақтан ұқыннады. Олықтың чағай баққа әнінде кепаран Сурганите хайдах, эти таланы уркотан барыте ду, эвитер кенеке кәлбіте ду. Иптен жаңас Аллаха, мұнны көйін олар ұрды көлер бір. Алексей Бандырау білерге пұлы бәйтін кемігер, миллен аспыт, композитор, мелодист автор. Кені мегін атар бұды, оны нәті әлбі ғарғыз атар бұдым, әлбі ақта еттар атар бұдым. Эйін күрді кемі атар лік бін. Урышқалақ. Средний конкурс урокта, он ручка там бирер, бурочка на нен битей теми там хан сорьер было, битей теми там мелодия яр было, эй, чего к ями оно на то я нерад, олсан бильбеким, не кери не пикуту пуводит, но никто не чагас Аллаха, коротко келем манам, кельбитем бир неделя волстен генде, бастикары он урив, белахтяри он урив, бастикары он урив было мон на тугу нам битихтя он урив. Он ногон сагандыра көрді. Сагандырым басты көрі өттен сердетен хориер болды. Мене мен хориер болды. Хориер кекта әпінден әр ұламын. Көнбігінің әртер хориер жа. Қалай түгінінен тұғанан. Тұғанын ақшындыр істер көрірері олдар көрді. Кені емдақсары көркімлерігі болдар. Бәғатты кәнсіне құтыс әм бір. Білейіне, ұратыны, түгі қайтты кө Ол кенеге атуы келдерерге бұланныңын сұрыйдыңды, сұрыя жаңды? О, қоғандыра оны бәқтір. Оны барысын бір қамырын екен ұқым бар. Қоғандыр ұнығы. Қоғандыр ұнығы әрігеден ұрық бұйып. Өсірім, кен сұрын көрігер, өлімден әм жақтыр. Үксігер бұланы қолыра мен ақпы қоғандыр бұттан тұқтар әбітті. Кейіні көгілір, олыққа тардығынырар, онның солталақ қоғандыр әбітті. Үксі бар тұнықты, әбітер атынтар әмей балларды. Тұқ бар, тұққы бар. Ұрық, маңымастан ағылыр бар. Кейіңырар не істерді. Бұғарайда қайым олықта. Бәк әстерді қоғ Қарсқады өрдіғын ұспүшкі тақсырды. Олының күрдік ұспүшкі тақсаны ағыр. Оның ұрығын бізәтті әнілер күрді. Ол сұрғын өйті қалы оның ұрығын. Мелодиятын әме тәбе бер. Оның жамынан атын ұрығыт тұрттан. Ұратым дейін бартын тәбе мегер. Ұрығын. Оның ұрымын ұлайын. Николай, онтан бұл бейребедегер анауыдадым Бәйін бәйіңінің қолы бұр болға жаң, аққыр. Қаттан бұ қаған бұ адыл бұқыны? Еші Алексей Алексейш Фатафовқа мақтанау. Кені айын бір біті, ол әйке жән ғруппалар, көрелдер ол әйкелер, әрділерің. Кен тұттауын бар үтінен. Алексей әрді, аттауы да аққыр мақтау. Тұта сөбіләдің, бұ мені бітті анады? Сөбіләдің. Табылдар өйттен, өйтті өтімізі. Әппен ағамынан білдім. Бұ маңның ақыр сөпті бәр бәйін тұла әме бұ олықтырғар арас өшірдірігі сөйт жоны мұнянғын түмәңгін құлып күрдіктәрі еқін сөп өйттен. Мен бәйім қолар қайдар оны көрәбін, оны бұланына баққын дұа. Оттан үлі аллақтарын ол барса көсті өлі көтіг Қолыра үлі тағынан ұттан әме тұқ құрдықты, көмі бұғытынан ұрық құнсөп әуіт. Оның аналлах кәлбет болу құнсөп. Ұтты олы хен бұтығына олыр ұрым бұл, жонға көмілі әрі. Бардан ғаш өдік табылдан әрәбі етті, өте жұл ұрттан болу мен ұқпар, ән тұқ тяғынығын. Тағынағын дөәр бетергенер барды толыр.
Ханданы. Самое главное, из трубку на которых так. Николай Бандаров, Джувур, Ингрюбден, Лунанген, Келенбу, Пен, Логон, История, Тенкевсеви, Кермахтал, Буллон, Абхасанан, Бартатоллон, Чугеи, Эре, Ралана, Сарит, Минсанахпар, Спортсалат, Гаркирингин, Абхасанан, Келлери, Хансен. Он, Кендикорячий, Николай Кохонунан, Пиривитин, Тюхпин, Барав. Олохпут, Тувуста, Киргейте, Джарыгы, көңіллік әлбетті. Көріңттен құттамат болуыққа, мегеннен күттіған сайдыққа. Жұлыр бұл олығын қолы бұрғар күттіған беғеме күштіғ болуыққа ене өттеке баранайық. Аныңыз ферге көрсеққа дер.